Ya, nos aki nanan pa e Copa ABC 2024. Aki ocasion ta pa organisa na Aruba, no? Desde ki dia el a cuminsa, Giovanni? Wel, e prome dia ta mei 8, dus djaranson ultimo. Y esaki a cuminsa cu e teamnan di Liga 60. Despues el a roll over pa djaweps, awe, anto e final te cu djadomingo mei 12. Si, e ta asina cu nos tin dos liga ta hungando, nos tin e Liga 50, Liga 60. E Liga 50 nos tin ocho team, dus dos pool di cuatro team di e miho teamnan di Aruba, Boneiro, Sint Maarten, Kòrsou. Y tambe e Liga 60 nos tin e cuatro mihonan tambe di cada isla participando. Dus total 12 team den 5 dia di tempo. E ta asina Astros ta esun un di nan cu a cuminsa cu e Copa ABC na aña 83. Dus esaki ta di por bisa 40 edicion caba cu e ABC ta andando. Y di parti di Aruba nos ta organisador. Y di Kòrsou bo tin e organisashon di Marlins y Bonaire bo tin Dragons y Sint Maarten tambe Tigers. Y e ta asina cu cada aña e ta bay na un otro isla, no? Dus aña pasa ta na Bonaire, aña aki ta na Aruba, otro aña ta toca nos biaha pa Sint Maarten e ora. Si, tur dia nos schedule ta cinco wega pa fete durante dia. Weganan ta cuminsa nuebe ora y media di mainta caba. Ku e Liga 60, ora solo ta menos kayente. Despues e weganan mas hot ta kuminsá di Liga 50, e gana un tiki mas yòn, manera bo por wak den background. Dus, pero tur dia, di awor desde te ku djadomingo ta sinku wega. Sí, wèl, e wega final si kuminsá kuater ora i mei, entre kuater ora i mei ku sinku or, e lo terminá pa banda di seis ora i mei i e premiashon lo tuma lugá Shetor, esei ta e plan tambe ora. Dus despues di esei ta parti trofeo y musica ta sigui pa tur hende cu ke sigui den ambiente ora. Lo tin dos final djadomingo, e prome final ta Liga 60, lo ta nuebe ora y media di mainta prome wega, despues ta sigui di biaha e dos semifinalnan di Liga 50, cual eynan lo escoge ganador cu lo bay hunga e final Pa mas o menos cuatro ora y media djadomingo awo. Si no, entrada ta completamente gratis. E ta asina cu ya, nos tin bar, cushina bon surti. Nos tin mais desco tambe ta deleita e publico. Dus e ta un, nos ke haci como un family day pa tur hende yega aki nan, come, pasa bon cu famia, wak bon softball, e miho softball di e islanan ABC, ABCS. Dus e invitacion ta keda na Aruba completo pa bin mira loke algo cu ta pasa na Aruba cada cuatro aña bo bisa. Dus no perde chance ki nana y yega den gran forma. Nos tin bar completamente bon surti. Dus nos ta spera publico en grande y ya, e mes momento tambe gradici e sponsornan cu ta haci esaki posibel, no? Cual ta Balashi Brouwerij cu nan cerbes Chill. Nos tin Romer Trading tambe cu Olpar. Nos tin Arrow Laser ku ta sponsor trofeonan, Amast NV tambe ta un sponsor di Astros y Johnson Supermarket.